Ynne ka sngi da deiñ phi da pai la ha ryndang. Wa burom phi nga kam candidate. Dei bynta yong phi nga hun u chah mait. Hun u chah slap, u chah phria cha khloo cha kjam neibhah wa chakri wa pynlum ya phi kam ki ki khon ngi ñiaw trep, ki khon ngi ñiaw skum ki yong nga. Nga kam candidate ngi yow klam u nongkyrchan ya phi kam u paidlang, u paidbah ki nongchong chnong. Wa la jan, wa la jngai leh, wa da wan phi ynne hani ka sngi, wa da pynman noh ya kani ka rally. Hani ka tem nga wi leh o. Dei mo sñiawbha kyrpad o ya phi kam ki khon yong ka constituency yong kani ka khloo ka kjam. Nga u kyrpad o ya phi kam ki soo kjat uwi ki tdong, da em phi leh ki reiñ, da jrong phi leh ki skor. To ap to sñiaw ya nga kam u candidate wa nga kyrpad o ya phi. Ki nongchong chnong, kiwa la jan, kiwa la jngai. Em i por wa nga jooh yarap o phi. Hei por wa bam kba bam kho phi cha yong ki bru, pynsu ko bru, nga o do yap u la him phi sa u su i ki lok. Pynjot phi cha mar cha bam cha dih ki bru por wa nang dih nang sien phi. Nga wa pynlait, nga wa pynchitom phi, neibynta wa kreh hok nga ka u candidate u yong phi.